Can we just bow our heads in prayer? Sithobe iintloko zethu sithandaze. Gracious Heavenly Father, we give you praise, thanks, the honor, the worship that is due unto your name this night as we gather once again in your presence. We are gathering as sons and not as babes. We are gathering as kingdom agents and not mere church members. We are gathering around your full counsel and the purpose that you had before time began. And we pray that your purpose prospers in our hands, and that every assignment, every calling, every gifting that you have deposited in each and every one of the persons who are seated down here listening to your word through my voice tonight will be awakened, revived, and restored. And not only that, but activated, so that everybody will serve you and not just be a spectator of what you are doing in the face of the earth. You said through Habakkuk, you will do a work in our days, a work that we will not believe even when we are told. We believe we are in those days. Our feet are plugged in the center of your will. Do unto us and do with us what you will tonight. We bring the church before you. We bring this atmosphere before you. Peace be still. Let everything that has ear hear your word. In the name of Jesus Christ, who's risen from the dead, seated at the right hand of majesty on high, we have prayed, and we all said amen. Amen. Allow me, saints, to take this time and opportunity Ndivumeleni ndithathe lithuba to firstly greet every minister of the gospel who is here tonight. Ndiqale ndibulise zonke izikhonzi zevangeli ezikhona ebusuku. Greet the leadership Ndibulise isikhokelo and greet the RCC bulise i-RCC in the name of the Lord Jesus Christ, and thank you for such a warm welcome. Egameni lenkosi uYesu siyabulela futhi ngokwamkeleka fudumeleyo. It has been such a wonderful time in the presence of the Lord and in fellowship with all of you. Kube lixesha elimnandi ebukhoneni benkosi nasekukhonzeni nani. Apostles, prophets, evangelists, pastors, and teachers, please receive my humble greetings. Sibulisa yonke i-fivefold ministry. The whole church at large. Ibandla ngokubanzi. And we want to greet the youth because this is their convention. Sibulisa abantu abatsha ngoba ngumhlangano wabo lo. Amen. I am so grateful that when you considered people who are going to stand and share the heart of God, my name came up as well. Ndiyabulela uba xa nithe nihleli phantsi nicinga abantu abaza kwaba ilizwi likaThixo okanye intliziyo kaThixo lavela nelam igama. This is an honor and a privilege that I do not take lightly. Kuyimbeko endingayideleliyo. Serving God is not a right, but serving God is a privilege and an honor. Ukukhonza uThixo akulolungelo kodwa yimbeko. And I want to tender my humble gratitude to the leadership and everyone who participated so that the purpose of God prospers in my hands this weekend. Ndithanda ukwenza umbulelo kuwo wonke umntu obenenxaxheba ukuze icebo likaThixo liphumelele ngam kule mpelaveki. Thank you for your hospitality, Siyabulela ukwamkeleka, the honor, the regard, the welcome. Ukwamkeleka nembeko enisinike yona. Thank you so much. Siyabulela. I want us to go straight to the word of the Lord. Ndifuna siye nezwini lenkosi. We're going to begin reading from Matthew chapter 10, verse 16. Safunda kwincwadi kaMateyu 10 verse 16. My topic for tonight is the apostolic perspective of the Great Commission. Isihloko sam sithi iliso lobupostile kumyalelo omkhulu. That is what we are going to be discussing tonight. Sizawuthetha ngaloo nto ebusuku. If you noticed, one of the things I prayed for when I opened this part of the service Enye into ebendiyithandazela xa sivula le ndawo yale service is that everyone who's here will discover their assignment and calling. Kukuba wonke umntu olapha alubone okanye alubhaqe ubizo lwakhe. Because Jesus doesn't have church members. Ngoba uYesu akanamalungu acawa. But Jesus has kingdom agents. Kodwa uYesu unabathunywa bobukumkani. And everyone who's part of the body of Christ Wonke umntu oyinxalenye yomzimba kaKristu has an assignment. Unomsebenzi awunikiweyo. We have narrowed the callings of God to be behind the pulpit only. Senze uba ubizo lukaThixo luphelele ngapha kwepulpiti kuphela. And people who are sent by God outside of the four walls of the church, Abantu abathunywe nguThixo ngaphandle kweendonga ezinye zecawa, we don't regard them as people who are called by God. Asibaboni njengabantu ababizwe nguThixo. There are apostles that are not sent to the four walls of the church, Kunabapostile abangabizwanga kwiindonga ezine zecawa, but they are apostles to the marketplace. Kodwa bangabapostile kwiindawo zentengiso. There are prophets which are not sent to the four walls of the church. Kunabaprofeti abangathunywanga kwiindonga ezine zecawa. Some of them are sent to kings, Abanye bathunyelwe kwikumkani, they are sent to presidents, bathunyelwe koomongameli, they are sent to civilizations bathunyelwe kwiimpucuko and industries. nendawo ekusetyenzwa kuzo. But their mantle is a mantle of apostles. Kodwa ingubo abayinikiweyo yeyobupostile. I would want to bring to your remembrance and attention Ndifuna ukunikhumbuza ndiniqaphelise that apostles and prophets predate the church. ukuba abapostile nabaprofeti bavele phambi kwebandla. And I will want to ask you a question. Ndifuna ukunibuza umbuzo. Which church was Daniel's church? Leliphi ibandla elalilikaDaniyeli? Which church did Daniel prophesy to? UDaniel waprofetha kweliphi ibandla? But was Daniel not a prophet? Kodwa uDaniel wayengenguye na umprofeti? He was a prophet. Wayenguye umprofeti. But he was sent to 2.5 kingdoms that reigned over Israel. Kodwa wathunyelwa kwizikumkani ezibini ezaziphethe uSirayeli. He prophesied during the kingdom of Babylon, Waprofetha ngexesha lobukumkani baseBhabhiloni, which was represented by the head of gold in Daniel chapter number 2. Melwe yinhloko yegolide kuDaniel chapter 2. He prophesied under the Medo-Persian kingdom, Waprofetha phezu kweMedo-Persian kingdom, which was symbolized by the breast and two hands of silver in the colossus that Nebuchadnezzar saw in the vision in Daniel chapter 2. Evezwa ngumbono wabonwa ngukumkani uNebuchadnezzar kuDaniel chapter 2. And he prophesied briefly to the kingdom of great Alexandria, which was the kingdom of the Greeks that followed after the reign of the Medo-Persian kingdom. Waprofetha nakwixesha likakumkani uAlexandra ongukumkani wamaGrike. His assignment was to kings. Umsebenzi wakhe wayethunywe kwizikumkani. His assignment was to kingdoms. Umsebenzi wakhe wayethunyelwe kwizikumkani. Daniel never stood behind the pulpit, Akazange ame phambi kwepulpiti, but Daniel did sit in a boardroom chair. Kodwa wahlala esitulweni saseboardroom. He was a counselor to kings. Wayengumcebisi kwizikumkani. Maybe this is one of the reasons why we were making so much noise during the lockdown. Mhlawumbi yiyo le nto ebesenza ingxolo eninzi ngexesha lokuvaleleka kwethu. It's because we have narrowed our assignment to the four walls of the church. Kukuba umsebenzi wethu siwuvalele kwiindonga ezine zecawa. And if we can't gather within these four walls, we think we have lost purpose. Uba sikwazi ukuhlangana kwezi ndonga sicimba sinamsebenzi. Because we don't view ourselves as people who are sent to the world. Ngoba siziboni njengabantu abathunyelwe elizweni. We want to be light amongst other lights. Sifuna uba lukhanyiso phakathi kolunye ukhanyiso. Perhaps the competition. Mhlawumbi ke sibe nayo ne-competition. Who's brighter than the other? Uba ngubani oqaqambe ngaphezu komnye? Because we are all shining in one place. Ngoba siqaqamba sonke endaweni enye. And we are saying that the world die in darkness. Sithi lizwe malife lifele ebumnyameni. So I want to speak tonight, and I want us to approach the Great Commission from an apostolic perspective. Ndifuna sijonge lo myalelo omkhulu ngeliso lobupostile. And I believe that the Lord is going to help us. Ndiyakholwa uThixo uzasinceda. Matthew 10 verse 16 reads as follows. Behold, I send you forth as sheep in the midst of wolves. Be ye therefore wise as serpents and harmless as doves. This is a very powerful portion of scripture Lilizwi eli elinamandla kakhulu because it produces or it portrays before us a very great paradox and controversial statements that the Lord uttered. Ngoba iveza into engaqhelekanga evezwa okanye ethethwa nguThixo. How do you send sheep Uzithumela njani izimvu in the midst of wolves? Phakathi kweengcuka? If we go to wildlife and nature conservation language, we will say that sheep is prey and wolves are predators. Xa sijonga ngokwelwimi lwezilwanyana sithi imvu yiyo edliwayo ibe yona ingcuka iyiyo edlayo. But Jesus says, Kodwa uYesu uthi, I'm sending you as sheep. Ndinithumela njengezimvu. And I'm sending you in the midst of wolves. Ndinithumela phakathi kweengcuka. It means the place I'm sending you to is not safe. Ithi loo nto le ndawo ndinithumela kuyo ayiphephanga. I'm sending you amongst people that don't have the character traits that are similar to yours. Ndinithumela kwabantu abangenaso isimilo esifana I'm sending you nesenu. Among drunkards. Ndinithumela phakathi I'm sending you kwamanxila, amongst witches. Phakathi kwamagqwirha. I'm sending you amongst business people who consult foreign powers. Koosomashishini abasebenzisa amandla obumnyama. I'm sending you amongst corrupt politicians. Ndinithumela phakathi koosopolitiki abanobuqhophololo. I'm sending you to families that you are going to be married to, families that are corrupt at the core. Nizawutshatela kwamasapho anobuqhophololo. But you find that most believers, when they go to their workplaces, Kodwa ufumane uba amakholwa amaninzi xa ephangela and there's hostility at work, kube notshaba they want emsebenzini to resign bafuna ukuyeka because they expect that just because I'm a child of God, I should be treated well. Ngoba balindele ukuphathwa kakuhle xa Hey, bengabantwana my brothers and bakaThixo. Sisters, Bodade nabafo bam, we are sheep, sizizimvu but we are not sent among sheep. Kodwa sithunywanga We are sent kwizimvu. Amongst wolves. Sithunywe kwiingcuka. Men will not regard your sheep nature. Abantu abazuyigadi into yoba uyimvu. And this is the reason why Satan will create a hostile environment for you. Yiyo loo nto usathana eza kudala indawo ezaba nobutshaba kuwe. Because he wants you to leave the marketplace and go hide in the church. Ngoba ufuna umke empangelweni uyozimela ecaweni. So that he's left alone with his messengers. Ukuze asale yedwa And they nezithunywa zakhe. propagate their agenda without any contention. Zenza umsebenzi wazo But the zingaphazanyiswa. Devil is a liar. Kodwa usathana ulixoki. In these last days, Kwezi ntsuku we are zokugqibela rising and we are raising a new breed of believers sivusa uhlobo olutsha lamakholwa that have a strong heart. Abanentliziyo eyomeleleyo. Even if you create a hostile environment, Noba ungenza indawo embi they kubo, know how to navigate. Bayayazi uba bahambe They njani. Know how to survive. Bayayazi uba baphile njani. Because they are not emotion conscious, Ngoba bengobantu bahamba ngemizwa. Neither are they self preserved. Neither are they self preserved. Babe bengazigcini ngokwabo. But they are kingdom minded. Kodwa banengqondo yobukumkani. Even if I get hurt in the process, Noma ndiyahlukunyezwa as long as the kingdom agenda prevails, ukuba icebo lokumkani libheke even if I'm mistreated in the process, noma ndiphatheka kakubi even if you walk on my back, noba uhamba phezu kwam even if you treat me below my rank, noba undiphatha ngokungaphantsi I'm not here to be honored. Andizange I am a uzohlonitshwa. Voice crying in the wilderness. Ndililizwi elimemeza Prepare ye the way of the Lord lungisani umendo and make straight his paths. Niqononondise indlela Prepare, for the kingdom of God is at hand. Ngoba ubukumkani bukaThixo bufikile. That's the kind of believers. Luhlobo lwamakholwa. They are not crybabies. Abakhali msinya. Devil, don't let my high heel fool you. Don't let my makeup fool you. Ungavumi imakeup yami ikuqhathe. I'm stronger than I look. Ndinamandla kunoba ndikhangeleka. I'm rigorous more than I look. Ndinesibindi ngaphezu I'm determined more than I look. Ndizimisele ngaphezu Ayayabo shete pahoya. I know how to take off my high heels Ndiyakwazi ukhulula and isandla. pray like a crazy woman. Ndithandaza ingathi I know how to strip off my coat Ndiyakwazi ukhulula and pray like I'm in the cave. Ndithandaza ingathi I can hide my head between my thighs Ndingazifihla phakathi and pray until there's a cloud Ndithandaza kuze that is the size of a man's hand. Engangenqithi I can pray rain down. Ndingathandaza. Hale pore male hale halo sele. Kapare parotale. There's an army rising up. Kunomkhosi It's an army of young men and young women. Umkhosi wabantu abatsha abancinci. They are war horses. Bakhwele amahashe. They can climb walls. Banganyuka If doors will not open, Uba they iminyango will climb by the wall. Bayawukhwela If there is no amadongeni. space in the house, Ubakho they ndawo. will come from the roof. Bayawuvela It's phezulu. a new breed of believers. Luhlobo lutsha They are lamakholwa. radical. They are apostolic. They are prophetic. They march according to the marching orders of Jesus. Balwa njengendlela kaYesu. They have a commander over them. Unokhomanda And they phezu march in kwabo. the battalion of angels Balihamba with phakathi chariots of kwendlela fire. nenqwelo zomlilo. They can survive in the midst of wolves. Bayaphila phakathi kwengcuka. They can survive in the midst of wolves. Bayaphila phakathi kwengcuka. Just like David NjengoDavide survived in the house of Saul. waphila endlini kaSawule. Even when Saul cast a javelin towards him Naxa uSawule emjova ngejavelini and attempted to kill him, ezama ukumbulala, David was so wise. uDavide wayelumkile. He was hiding right under his nose, Wayekhangela azimele phantsi kwempumlo sleeping in yakhe, one of the bedrooms in his house. elele emakamereni But akhe. Saul couldn't kill him USawule zangakwazi umbulala because he had wisdom. ngoba wayenobulumko. This generation, Esi sizukulwana though they are sheep, ngongona but they bezizimvu are wise. kodwa balumkile. Now he says, Uthi I send you forth ndinithuma as sheep njengezimvu in the midst of wolves. phakathi kwengcuka. How do we survive, Jesus? Siphila njani Yesu? Now, this is the antidote Nali yeza and rules of engagement. nendlela yokuba silwe. You know, we always hear of wolves in sheep clothing. Sihleli nje siva ngengcuka ezombethe ufele lwegusha. But Jesus is saying, I want sheep in wolves' clothing. Kodwa uYesu uthi ndifuna izimvu ezinxiba ufele lengcuka. Now I understand Ndiyaqonda. why Daniel learned the language of the Chaldeans. Kwakutheni uDaniel afunda ilanguage yeChaldeans? He wanted to look like them. Wayefuna ukukhangeleka Can I njengabo. tell you about Daniel? Mandinixelele You ngoDaniel. know, Daniel was not regarded as a prophet in Babylon, Wayengabonwa njengomprofethi but he eBhabhiloni. was regarded as a sangoma or a wise man Wayebonwa njengesangoma okanye umntu olumkileyo. because Nebuchadnezzar had a group called wise men. Ngoba uNebukadnezar wayeneqela labantu They were abalumkileyo. astrologers, Astrologers, soothsayers, soothsayers, psychics, psychics. everyone that had spiritual insights Wonke umntu owayeneliso likamoya was part of that group. wayeyinxalenye yelo qela. And Daniel came in that group. UDaniel wavela phakathi kwelo qela. Nebuchadnezzar will say, Call all the sangomas in the land. Wathi uNebukadnezar bizani zonke izangoma zomhlaba. Daniel will show up with the sangomas. Kuba nazawuvela phakathi nezangoma. Sometimes you are too conscious of your handwriting on the wall, Xa kwakubhaliwe edongeni, that handwriting wrote in a language that is not known in the vernaculars of mankind. Kwabhalwa ngolwimi olungaziwayo ngoonyana babantu. And the Sangomas came Zezi zangoma and they said, "Oh king, we don't know what is written there." zathi, "Kumkani, asazi le nto ibhalwa apha." Daniel said, "I know what is Wathi written there." uDaniyeli, "Ndiyazi." Because that hand comes from my realm. Ngoba eli lo mbhalo uvela kwirealm yam. And he interpreted it. Wawutolika. Mene, mene, tekel. Mene mene tekele. Ufasin. Ufasini. He said, "Your kingdom is weighed." Wathi ubukumkani bakho buphelile. So we know of wolves Siyazi ngengcuka in sheep's clothing, ezombetha ufele lwegusha, but we don't know of sheep kodwa sizazi izimvu in wolves' clothing. Ezinxiba ufele lwengcuka. This is what Jesus is saying here. Nantsi into ethethwa nguYesu He apha. says, "I send you a sheep Uthi ndinithumela njengezimvu in the midst of wolves." phakathi kwengcuka. It means when you enter there, look like a wolf, Uthi xa ungena khangeleka njengengcuka, look like a politician. Khangeleka njengepolitician. I know someone will say this pastor is not holy. Ndiyayazi abanye bazathi umfundisi lo akakho ngcwele. He's teaching us tricks. Usifundisa amaqhinga. I'm glad I have scriptures for that. Ndiyavuya uba ndinemibhalo yaloo nto. Jesus says, "I'm sending you a sheep UYesu uthi ndinithumela njengezimvu in the midst of wolves." phakathi kwengcuka. If you're a student of history, you know what the Trojans did to the Greeks. Ukuba ungumfundi wembali uzawuyazi uba iiTrojans zenze ntoni na kwiGreeks. Greeks had high walls. AmaGrike ayeneendonga And you eziphakamileyo. couldn't penetrate those walls. Wawungakwazi ukugqobhozela kuzo. Trojan got wise. Kodwa bona the Trojans zazilumkile. They built a horse out of wood. Zakha ihashe ngamaplanga okanye ngokhuni. And they opened the horse. Zavula ihashe. And they tucked in an army, soldiers inside it. Zafihla umkhosi okanye amasosha ngaphakathi. And they closed and sealed the horse. Bayivala bayithi ngci. And they pushed it and placed it at the gate of the city of Greece. Bayityhala bayibeka emasangweni ecity of Greece. And they went away. Ahamba. When the Greeks arose in the morning, Xa emaGrike evuka ekuseni, the watchmen peeped through the walls and they saw this big horse. Iwatchmen zajonga zabona eli hashe likhulu. And they said, "Maybe the Trojans are apologizing and they've sent us a gift." Bathi mhlambi bazise isipho sokuxolisa. And they opened the gate and they pulled in the horse. Bavula amasango balingenisa phakathi ihashe. And they closed the gate. Bazivala amasango. They observed the horse until it was night time. And then they said, "We'll see the horse tomorrow." Balijonge ihashe bathi salibona kusasa. They went to bed. Bayolala. At night, Ebusuku. at night, Ebusuku. the soldiers who were inside the horse Amasotsha ayephakathi ehashini opened the horse. avula And they ihashe. stepped out of the horse. Aphuma ngaphandle. And they opened the gates. Avula amasango. And the whole army came in. Umkhosi wonke wangena ngaphakathi. That's your identity. I-identity yethu A leyo. Trojan horse. Trojan horns. You come in as a horse, Ungena but njengehashe, inside you there's a whole army. Kodwa ngaphakathi kukho umkhosi. Yeah. Now this is what he says. Nantsi into ayithethayo. Be ye therefore wise as serpents Lumkani njengenyoka, and harmless as doves. Ningabi nabuhlungu njengehobe. I was expecting the Lord to say, "Be powerful." Bendimlindele athi yibani namandla. But he says, "Be wise Kodwa uthi hlakaniphani. and be harmless." Uthi futhi ningabi nabungozi. So these are two pillars Zintsika ezimbini of kingdom representation in the marketplace. zabantu abamele ubukumkani ezindaweni zentengiso. Wisdom Ubulumko and harmlessness. nokuba bangabi nabungozi. Wisdom Ubulumko and harmlessness. nobungabi nabungozi. Now, most of our assignments are not within the four walls. Uninzi lomsebenzi esiwunikiweyo awukho ngaphakathi kwiindonga. And it becomes very difficult for us to shift when we need to make that transition. Kuba nzima kuthi uba siguquke okanye sijike xa kufuneka sijikile. And this is the hardship we are currently facing in the church. Yingxaki le esinayo phakathi ebandleni. Because there's a shift we must make. Ngoba kufuneka sinenguqu But esiyenzileyo. it's difficult to make it. Kodwa kunzima uba siyenze. Because we are glued to the old system. Ngoba sinamathele kwindlela yakudala yokwenza. Change will come, Utshintsho luzawuza. whether we like it or not. Noba siyathanda noba But sithandi. we can choose Kodwa singakhetha to trigger change ukuba siluqale ngokwethu utshintsho. or be victims of change. Okanye sibe ngamaxhoba otshintsho. But change will come. Kodwa utshintsho luzawuza. Where is BlackBerry today? Iphi BlackBerry namhlanje? Where is Nokia today? Iphi Nokia namhlanje? They're one of the leading cellular mobile companies. Babehamba phambili kwiikhampani zefowuni. But when Android was introduced, Kodwa xa kufika iAndroid, a new software, kuziswa ingaphakathi they said, elitsha lefowuni. We won't put this Android into our phone. Bathi asizuyifaka le nto phakathi ezifowunini zethu. Android took over the market. IAndroid yathatha imarket yonke. Nokia became irrelevant. INokia ayabi namsebenzi. BlackBerry became irrelevant. IBlackBerry ayabi namsebenzi. When you reject change, Xa uchasana notshintsho, you are left in the season usala kwixesha that is irrelevant. elingenamsebenzi. And you become history while you are still alive. Ube yimbali uphilile. Change will come. Utshintsho luzawuza. So many believers have an assignment in the marketplace, Amakholwa amaninzi anomsebenzi ezindaweni zempangelo. but they think that because we've been conditioned to think bread, Kodwa ngenxeni yoba benziwe bacinga ngesonka, that is why we are called breadwinners. Yiyo loo nto sibizwa i-bread winners. Because you can minimize your kingdom assignment Ngoba ungawunciphisa umsebenzi wakho wasebukumkanini, to bread. unciphise ube sisonka nje qha. Wow. Wow. This is what Mordecai advised Esther. Nantsi into uMordecai awayicebisayo uEsther. He said, Esther, remember you didn't win because you are beautiful. Wathi awuphumelelanga ngobumhle. Remember you put no makeup on you when you went for the contestation. Wawunganxibanga makeup xa wawusiya kukhuphiswano. But you were chosen. Kodwa wakhethwa. Don't be silent. Ungathuli. I know you are deceived by the delicacies in the palace. Siyakwazi ungalahlekiswa bubumnandi basebhotwe. But how to know whether you are in the kingdom for such a time as this? Kodwa wazi njani ubufakwe ngaphakathi for eli xesha kanye? What a coincidence. What if into eyenzeke ngebomi? What a coincidence. What a coincidence. That you are hired in the municipality. Ukuba uqeshwe kwamasipala. And you manage public halls and stadiums. Ubambe amaholo ne-stadiums. And the prophetic word is released. Likhutshwe ilizwi lesiprofeto. That the church is going to begin hosting conferences in stadiums. Ukuba ibandla lizawuqala enze ii-conferences What a kwi-stadiums. coincidence. Libhaqo elinjani elo? Our mindset has been reduced Ingqondo yethu incitshisiwe. to think naturally and not supernaturally. Ukuba sicinge ngokwezinto eziphathekayo, hayi ngezinto zikamoya. Be wise as serpents, Nihlakaniphe njengeenyoka. but be harmless as doves. Kodwa ningabi nabungozi njengamahobe. We cannot approach assignments like we do a church service. Asikwazi ukuza emisebenzini yethu esiyinikiweyo ngendlela esenza ngayo ecaweni. When we come on Sunday, Xa sisiza ngecawa, there is a purpose, kunenjongo. and it's found in Ephesians 4. Ifunyanwa kwabase-Efese 4. When he ascended up on high, he gave some apostles, prophets, evangelists, pastors, and teachers Xa wayenuka wabela abantu izipho ngezipho for the equipping of the saints, ukuze bakhe ibandla for the work of ministry. Nangomsebenzi weministry. He says, so that we be no more children, Ukuze ningabi ngabantwana tossed to and fro by every wind of doctrine, ababhekiswa ngapha nangapha ziimfundiso and zonke. susceptible to deceit, wherein lies the sleight of men to deceive. And then he says, so that we can come to the full maturity of the stature of Christ, Ukuze nifikeleliswe ebudodeni to a perfect man. Niziswe kumntu ogqibeleleyo. So he says, the service is for equipping. Uthi inkonzo yeyokuxhobisa. Here's a question, my leaders. Nanku umbuzo, zinkokheli zam. If we are here to be equipped, Uba size uze sizoxhotyiswa, equipped for what? Sixhotyiselwa ntoni? Do you want to equip me on Sunday so that I participate on Sunday? Undixhobisa ngecawa ukuze ndikwazi ukwenza umsebenzi ngecawa na? For the equipping of the saints. Ukuze baxhobise ibandla okanye abangcwele. Wow. When this scripture opened up to me, Xa lo mbhalo wawuvuleka kum, I made a decision. Ndenza isigqibo. I said, Lord, Ndathi, Thixo, I will never go to your house andisoze ndiye endlini yakho to teach ukuba ndifundise without being thoroughly prepared. Ngaphandle kokuba ndizilungiselele ngokupheleleyo. And I will study the nature of the people that you send to me. Ndizawufunda intlobo yabantu ondithumele kubo. Because as a pastor, one way you discover your assignment and calling, Ngoba njengomfundisi enye yendlela yokubona ubizo lwakho, look at the kind of people that are sent to you in that season. Jonga uhlobo lwabantu othunyelwe bona ngelo xesha. That's your assignment. Ngumsebenzi wakho lowo. There can come a season in your ministry Kungeza ixesha kwinkonzo yakho where God sends you orphans and impoverished people. Apho uThixo athumela abantu abazinkedama nabangamahlwempu. Change your message. Tshintsha umyalezo Start wakho. ministering to that group. Uqale ushumayele kwabo Because bantu. in that season, that's your assignment. Ngoba ngelo xesha nanko umsebenzi The wakho. season can shift. Amaxesha ayatshintsha. And business people and rich people can come. Abantu abanemali nabangasomabhizinisi beze. Change your focus again. Tshintsha ifocus yakho. Because the purpose of God does not change. Ngoba injongo kaThixo ayitshintshi. But your assignment can change. Kodwa umsebenzi owunikiweyo ungatshintsha. If I had time, I was going to pull out Ezekiel Uba bendinexesha bendizawuve and put him on a witness stand. Emile kwi-witness And he was stand. going to tell us how he was a priest. Ebezasixelela indlela awayengumpristi ngawo. And when he was in captivity, Wathi esekuthinjweni, his assignment changed to become a prophet. Yatshintsha umsebenzi wakhe uba Because in bengumprofethi. captivity, there is no temple to burn incense. Ngoba ekuthinjweni akukho tampile yakuqhumisa But the incense. nation needs the voice of God. Kodwa isizwe sidinga ilizwi likaThixo. So his purpose was to serve God. So injongo yakhe yayikukhonza uThixo. But in one season, he served in an assignment of being a priest. Wakhonza njengompristi kwixesha elithile. In another season, he served the purpose of God as a prophet. Kwelinye ixesha wayikhonza injongo Same kaThixo man, njengomprofethi. same man, same God, same purpose, different assignments. Umntu omnye, uThixo omnye, injongo enye, kodwa umsebenzi watshintshwa. I believe what I'm saying is very, very important. Ibalulekile le nto ndiyithethayo. So this is what believers want to do. Nantsi into efuna ukwenziwa ngamakholwa. We want to approach the marketplace like we approach a Sunday service. Sifuna ukungena emisebenzini ngokungathi singena ecaweni. That's why you speak in tongues in a meeting. Yiyo le nto uthetha ngezilwimi entlanganisweni. And the people stop taking you serious. Abantu bangakuthatheli ntweni. Professionals say, "Ah, we can't work with this person." Abantu abasebenzayo bathi asikwazi usebenza nalo You mntu. want to rise in the midst of a meeting and say, "Thus said the Lord." Ufuna uphakame phakathi entlanganisweni uthi uThixo. Calm down, prophet. Hlisa umoya, mprofethi. You are a prophet. Unguye But your umprofethi. assignment is shifted now. Kodwa umsebenzi wakho uguquliwe. Did you not hear how Prophet Nathan Awuvanga ngomprofethi uNathani When he was prophesying to a king, David. Xa wayeprofetha kukumkani uDavide. After David slept with the man's wife, Emveni koba uDavide lele nenkosikazi womntu, impregnated the man's wife, wamkhuleliswa, killed the man. Wambulala indoda leyo. And David said, I got away with crime." Wacinga uDavide uqhashile. God goes to Nathan, the prophet. Thixo uya kuNatani umprofethi. He says, "Go and tell David Uthi that angoxelela I know uDavide what he did." ndiyayazi le nto ayenzileyo. If it was our prophets today, Uba ibingabaprofethi beli xesha, they will go before the king. Bebengaya phambi kwenkosi. Kuya lebe selebe. They would start speaking in tongues. Just said their way. "David, you are an adulterer and a murderer." UDavide wayengumbulali. And you know what the result was going to be? Ubuzawuyazi uba imiphumela ithini. The king was going to kill you. Ukumkani Because wayezambulala. you don't speak like that to royalty. Ngoba awuthethi ngolo hlobo nabantu basebhotwe. What did Nathan do? Wathini uNatani? After receiving the prophetic word, Emveni kofumana isiprofetho, he sat and thought, wahlala wacinga, "How can I pass this to a king ndingawudlulisa njani le nto kwikumkani without causing him to lose his honor? Ngaphandle koba ndisuse isidima sakhe? I'm not going to declare it in public. Andizuyithetha phakathi I'm kwabantu going to bonke. Pull him aside." Ndizamrholela ecaleni. Now we have people who are posting pastors on Facebook saying, "This man here is, this man here." You realize it might be true. Sinabantu abaposta uba befundisi benze oku noku kungaba yinyani, But the wisdom kodwa behind it is ubulumko lacking. Abukho. So Nathan said, "Okay, Wathi uNathan, I'm going to tell this as a parable." ndizayithetha le nto He njengomzekeliso. calls David. Ngoba uDavide, He calls David. Ubiza uDavide. He says, "My king, there was a man Uthi kumkani wam kwakunendoda who had many lambs, eyayinezimvana ezininzi, and his neighbor was poor. Wabe umeza wakhe elihlwempu, He had one lamb. Enemvana enye. And this man had visitors. The rich man had visitors." Lo ucebileyo wanendwendwe. Uyazi intoni ama-visitors last. Visitors are last. He can't say to a king, "You are a lustful man." Akakwazi ukuthi kukumkani unelust. He says there was a man, he had visitors one night. Uthi wayengumntu owayenendwendwe. He's delivering prophecy. Remember, this is prophecy, but there's a wisdom to pass it. Uchaza isiprofetho kodwa usidlulisa ngobulumko. And he said, instead of taking one of his own lambs, Uthe endaweni yobathathe enye yeemvana zakhe, he's actually telling David that you can sleep with any woman in Israel because you are a king. No one will deny you. Uthi ubungalala naye nawuphi na umntu obhinqileyo akho mntu uza But kunqanda. The man went to take the only lamb Kodwa wayothatha le that imvu his neighbor inye had, eyayingekameza wakhe, slaughtered it and fed his visitors. Wayixhela wadlisa iindwendwe And then he zakhe. said, "What should be done to such a man, O king?" Uthi kwenziwe ntoni kumntu onjalo So, he kumkani? didn't judge the king. Akazange amahlulele. He gave a rope to the king so that the king hangs himself. Wamnika intambo uba zixhome ngayo. What did David say? Wathini uDavide? "Such a man must be killed." Wathi umntu onjalo makabulawe. And Nathan bowed down and said, "You are that man, O king." UNatani waguqa wathi nguwe loo ndoda kumkani. Because it's different when you prophesy in a church. Kunomahluko xa uprofetha enkonzweni. But what if you are at work and you receive prophecy for your boss, you receive a prophecy for your field, you receive a prophecy in the office, you receive a prophecy for the meeting? There's a crisis at work and they've exhausted all options. Wenza njani xa unesiprofetho emsebenzini kukho ingxaki abazame yonke into? And God shows you in a vision the solution. UThixo akubonisa isombululo kukumbono. You come in a meeting and say, "I saw a vision last night." Uza uthi ndibone umbono izolo. Izolo. C-suite executives will never ever take decisions based on visions. Abaphathi abakhulu abasithatha izigqibo ngeke besebenzisa imibono. God will never be wise for you. UThixo akasoze He will never be wise for you. Alumkele wena. He will give you prophecy. Uza kunika He will isiprofeto. give you his presence. Akunika ubukhona bakhe. But he said, be wise. Kodwa uthe nina hlakaniphani. Because he won't be wise for you. Ngoba akazuhlakanipha endaweni yakho. You can die before time Ungafa phambi kwexesha because you don't have wisdom. ngoba ungenabulumko. But you are full of God, but you don't have wisdom. UnoThixo omkhulu kodwa unabulumko. It's an honorable death. You died in his presence, at least. Noko ufe phakathi ebukhoneni bakhe. Now I understand why Jesus ran away sometimes when they wanted to kill him. Ndiyabona into eyayibangela uYesu abaleke ngamanye amaxesha xa bebefuna umbulala. It's not because they were cowards. He knew that if I stay here, they are going to kill me before my time. Asikuba wayeligwala kodwa wayeyazi uba ndizawuhlala ndawufa phambi kwexesha. The two pillars of surviving in the marketplace is wisdom and harmlessness. Iintsika ezimbini zokusurvive emsebenzini bubulumko nobungabi nabungozi. My brothers and sisters, not power. Bafo bethu noodade bethu, hayi amandla. I said in the morning, we don't lack power. Ndithe ekuseni asiswelanga mandla. Do you feel the atmosphere, how charged it is here? Uyayiva indlela i-atmosphere charged ngayo. That's power. Ngamandla ango. That's anointing. Lugcobo. You don't need such in the marketplace. Asidingi loo nto emisebenzini. We don't have a power problem. Asinangxaki yamandla. We have a wisdom problem. Sinengxaki yobulumko. We don't know how to behave. Asikwazi ukuziphatha. We don't know how to relate. Asikwazi ukuba sihlobane nabanye abantu. We don't know how to speak. Asikwazi nokuthetha. You offend people. Uyabakhubekisa abantu. Some people are meant to be your destiny helpers, but you offend them. Abanye abantu befuna bayakuncedisa ufike kule ndawo uya kuyo kodwa You are uyabakhubekisa. too proud. You are inaccessible. Uphakame kakhulu, awungumntu ongafumanekiyo. You are dishonest. Awunanyani. Do you know that everything that God will ever do in your life will be through men? Yonke into uThixo azawuyenza ebomini bakho uzawuyenza ngomntu. Even if you pray for money, it won't fall from heaven. It's going to come from men. Noba uthandazela imali ayizuhla ezulwini, izawuvela emntwini. The same you who says, I don't care if they don't love me as long as I have God. Hey! Xa usithi andinandaba uba bandithandi as long as ndinoThixo. You should start caring. Funeka uqale ube nendaba. You are praying for breakthrough, and sometimes the door comes in a form of a man. Uthandazela ukugqobhozela kanti ucango ngenye imini luza lungathi lungumntu. When you steward men, you stewarding doors. Xa uphatha abantu kakuhle, uphatha uThixo kakuhle. You are stewarding doors. Oh, uphatha kakuhle Men are doors. Abantu bangamacango. Jesus said to go to John in the Jordan. uYesu kwafuneka angene aye kuYohana Jordan. Though he was God. Nangona wayenguThixo. But he said, I need a man. Kodwa wathi ndidinga indoda. I am God, but I need a man who's going to baptize me. NdinguThixo kodwa ndidinga umntu ozawubhaptiza. John said, no, I can't. Jesus said, suffer it to be so for the fulfillment of righteousness. Wathi uYohana ndikwazi, wathi vumela kwenze ukuze kuzalisekise The ubulungisa. man who sat in the pool of Bethesda for 38 years. Indoda yayihlala echibini laseBethesda 38 years. He knew what his problem was. Wayeyazi ingxaki yakhe. He says, I see my healing coming every day. Wathi is there. The job is there. Umsebenzi ukhona. You have a qualification. Unazo iqualification. What you lack is a man to connect the two. Kodwa udinga umntu. I don't have a man. Andinamntu. You ask for a job, God sent you a man. Thandazela umsebenzi, uThixo You wakuthumela ask umntu. for money, God sent you a man. Cela imali, uThixo wakuthumela umntu. He might not have money, but he knows someone that does. Angangabi namali kodwa wazi umntu onayo. Be wise as serpents. Nihlakaniphe njengenyoka. I don't have a man. Andinamntu. Two parables and then I close. Imizekeliso emibini ndivale. Treat people well. Baphathe kakuhle abantu. Treat people well. Baphathe kakuhle abantu. Respect everybody. Hlonipha wonke umntu. That Joseph in the prison can be a prime minister tomorrow. Treat men well. UYosefu osentolongweni namhlanje angaphatha ngomso. Phatha abantu kakuhle. Be loyal. Thembeka. Be honest. Yiba nenyani. And have friends. Ube nabahlobo. Make friends. Yenza okanye yakha ubuhlobo nabantu. Please, cela ungifundele ma the lady that was reading for me. Luke 16 verse 9. You didn't read that verse. That was the only verse that eshiyekile kuleya parable. Verses number 9. Look at what Jesus says. Look at what Jesus says. Look at what he says. Luke 16. Luke 16 verses number 9, please. And I say to you, Yes. make friends for yourselves by unrighteous mammon, Yes. that when you fail, they may receive you into the everlasting home. Jesus says use money to make friends. Uthi uYesu sebenzisani imali ukuze nakho ubuhlobo. Well, it's Jesus who said it. I'm sorry on his behalf. Kuthi uYesu ndiyamxolisela. He says use ungodly mammon to make friends. Uthi sebenzisani imali engenabuthixo nakhe ubuhlobo. So that when you no longer have money, Ukuze xa ungenayo, the people you helped abantu ububancedile are going to receive you to their homes. bakwamkele emakhayeni abo. The emphasis is relationships. Ugxininisa ebudlelwaneni. I wish the church was here. Ndinga ibandla belingaba lapha. The highest currency on earth is relationships. Eyona nto inexabiso kakhulu emhlabeni bubudlelwane. If you don't have relationships, you pay even for things you're not supposed to pay for. Uba ubungenabudlelwane ubhatalela izinto ubungenawuzibhatalela. Read for me John 19, verse 36. I want us to learn from the life of Jesus because most people will say, umfundisi uwile lo. Ndifuna sifunde kubomi Asilandele bukaYesu. umfundisi owile. So that we don't say the pastor has backslidden. Ukhuluma ngoDavide. What about the New Testament? Let's leave the New Testament. Let's take the man himself, Jesus. Masifunde ngomntu uqobo uYesu. Read for me, please. 19 verse 36. 36. Yes. For these things that the scripture should be fulfilled. John 19:36. Yes. For these things were done, Yes. that the scripture should be fulfilled. Uh-huh. Not one of his bones shall be broken. 37. And again, scripture says, Yes. they shall look on him who pierced. They shall look on him whom they pierced. Next verse. After this, Yes. Joseph of Arimathea, Look at Jesus. Who knows Joseph of Arimathea? Ngubani omaziyo uYosefu waseArimathiya? Look at what the Bible says. Joseph of Arimathea, what was he? Being a disciple of Jesus, Where? But secretly. Thank you. It says Joseph of Arimathea was also a disciple of Jesus, but Wait. Secretly. UYosefu waseArimathiya wayengumfundi kaYesu kodwa ngokufihlakeleyo. Look at what he did. Khangela Yes. into awayenzayo. Yes, what did he do? For fear of the Jews, asked Pilate that he might take away the body of Jesus. He asked Pilate so that he might take down the body of Jesus from the cross. Wacela kuPilato uba awathule umzimba kaYesu esiphambanweni. Now, if you know who Pilate is, Ukuba uyamazi uPilato, you know that Pilate is not a man that you can access easily. Uyamazi uba ayingomntu ufumaneka lula. No, you can't just. If I said to you, Uba ndithe kuwe, go and speak to the president, hambothetha nopresident, do you know that the protocols you'll have to follow, you might be able only to see him maybe in 2030? Ngenxa yezinto ekuninzi ekufuneka ugqithe kuzo ungambona ngo-2030. Jesus knew UYesu wayesazi Peter is only a fisherman. uPetrosi ungumlobi. He doesn't have political influence. Akanayo akanagalelo kwipolitics. He doesn't know men in high places. Akabazi abantu abasezindaweni I eziphakemeyo. will use him in his strengths. Ndakumsebenzisa ekomeleleni kwakhe. He will do what he's strong in. Uza kwenza le nto amelele kuyo. But there will come a day in my ministry Kodwa kuyawufika ixesha enkonzweni yam where I will need a well connected man apho ndiyawudinga umntu awazi abantu who can have Pilate on his speed dial. Ongakwazi ukubiza uPilate amfowunele. A man who can call Pilate now and say, "Pilate, please bring that body down." And Pilate doesn't even need to think, he just does it. Umntu abangafowunela uPilato ngoku athi ndathulela umzimba uPilato angaphikisi enze ngoko. But Jesus said to, can you please give me pound my mic? Jesus said to Joseph of Arimathea, "Be secret, my boy. Don't blow your cover." Wathi uYesu kuYosefu zifihle ungazivezi. Because if you tell them now, they are going to kill you or you will lose your job. Ngoba uba uyabaxelela ngoku baza kubulala okanye ugxothwe emsebenzini. When I'm teaching, the crowds don't come. Xa ndifundisa esidlangalaleni ungezi. But come to my house at night. Kodwa yiza endlini yam ebusuku. And I'm going to disciple you secretly. Ndiza kufundisa emfihlakalweni. Someone is saying you can't just pull out one example. Uzawuthi omnye ukwazi ukhupha umzekelo omnye qha. Every matter is established by two or three witnesses. Yonke into mayingqinelwe ngamangqina amabini okanye amathathu. No problem. Read the next verse. Akho ngxaki funde enye ivesi. And Nicodemus, who at first came to Jesus by night, also came, bringing a mixture of myrrh A and mixture of myrrh and what? And aloes. And aloes. Where was Peter going to get the money to buy myrrh and aloes? UPetros wayezawufumana phi imali yokuthenga imore namakhala? But Nicodemus was wealthy. Kodwa uNicodemus wayecebile. The last time we saw Nicodemus is John 3. Nicodemus samgqibela ukumbona kuYohane How 3. can I go back to my mother's womb and be born again? That's all we know about him. Ndingabuyela kanjani esuswini sikamama ndizalwe ngokutsha? But the Bible says, IBhayibhile ithi, it shows rather, iveza okanye that Jesus won him to the kingdom. Ukuba uYesu wamzuzela ebukumkanini. And he said, "Don't quit your job at the parliament. Wathi ungawuyeki umsebenzi wakho epalamente. When I'm teaching by the seas, don't come. Stay in the parliament. I will need you someday." Xa ndifundisa ungezi hlala epalamente ndiza kudinga ngenye imini. When Jesus was at the cross, where was Peter? Xa uYesu esesiphambanweni wayephi uPetros? He ran away. Wabaleka. It's the secret disciples that came. Jesus activated another group of his relationship. sheep. Wenza olunye uhlanga I have a question for you. When you are at the cross, do you have relationships that you can activate? Xa usesiphambanweni unobudlelwane ongabusebenzisa. I only have a few minutes. Ndinemizuzu embalwa. Let's conclude these parables. Because tomorrow I want us to look at the priesthood of Melchizedek. Masiyiqukumbele le mizekeliso ngoba ngomso ndifuna sibonke ubupristi bukaMelchizedek. Our priesthood and kingship assignments and purposes. Ubupristi nobukumkani bethu okanye umsebenzi esiwunikiweyo. Please help me tell your neighbor, say, things will never be as they used to be. Xelela umakhelwane wakho uba izinto aziphinde zifane. Thank you. That's all. Tell them that. Kuphela. Don't add to the message. Are you ready for the parable? Are you ready for the parable? Nilungele na umzekeliso? Mark 4 verse 14. Marko 4 verse 14. Yes. The farmers lost the way. Please assist her. Jesus. If we can, please. The sowers lost the way. Okay. Aye. He says the sower sows the word. The word. Now, Jesus had told a parable here. uYesu wachaza umzekeliso apha. Are you still following? Nisalandela? Jesus told a parable and he said there was a man who entered to sow seed. Uthi uYesu kunondoda eyahamba yayosasaza imbewu, eyotyala imbewu. Some seeds fell on the wayside. Enye imbewu yawelwa ecaleni kwendlela. Some seed fell on a rocky ground. Enye yawela emhlabeni onamatshe. Some seed fell on tares. Enye yawela emeveni. And the other seed fell on good ground. Enye yawela kumhlaba olungileyo. And he told that and he went away. Wabaxelela ogqiba wemka. His disciples come to him privately. Abafundi bakhe beza kuye ecaleni. Can we please try to focus? And he says, and they said to him, Master, Bathi kuye, Nkosi, interpret the parable to us. sicacisele lo mzekeliso. And Jesus began to explain it. Waqala ukuwucacisa But there's uYesu. something he says when you read from Matthew 13. He says, how will you understand other parables if you don't understand this one? Uthi nizayiqonda njani na imizekeliso xa ningayiqondi le? So this is very important. He means this parable, you cannot interpret other parables without understanding this one first. Uthi anikwazi ukuyiqonda eminye imizekeliso ningakhange niwuqonde lo. So this is a key parable to other parables. Ithi loo nto ngumzekeliso obalulekileyo ngaphezu kweminye yonke. Now let's look at what he says. He says now to explain, as he explains the parable, he said, the sower is the Son of Man. Ucacisa athi umhlwayeli ngunyana kaThixo. He says the seed is the word of God. Uthi imbewu lilizwi likaThixo. And he says the ground are different hearts. Uthi umhlaba zintlobo ngeentlobo zentliziyo. But then if we go to Matthew 13 verse 24. KuMateyu 13 verse 24. I want you to mark this. In Mark 4, the seed is the word of God, okay? KuMarko 4 imbewu lilizwi likaThixo. So this means Ithi loo nto, if we see the seed in another parable, xa ubona imbewu komnye umzekeliso, since this is a template parable, kuba ingumzekeliso osetyenziswayo nakweminye, if we see a seed, we'll have to come back to this parable and look at what Jesus called the seed. Xa siva kuthethwa ngembewu kweminye imizekeliso, kufuneka sibuyele kulo siqonde uba uYesu uthini ngembewu. Then we'll know if the seed appears, it means the seed is the word of God. It's simple. That's how simple it Sizawukwazi ke ngokuba le mbewu kuthethwa ngayo komnye umzekeliso lilizwi likaThixo na. Look at verse 24, Matthew 13. He says, Another parable put he forth unto them, saying, The kingdom of heaven is likened unto a man which sowed good seed in his field. Aha. There's a man again here. There's a seed again here. There's a field again here. Kunomntu futhi kunembewu futhi nentsimi. I want to emphasize how important this is. Ndifuna ukugxininisa ukubaluleka kwale nto. And then he says in verse 25, Kuvesi 25 uthi, But while men slept, uthi bathe belele, his enemy came and sowed tares among the wheat and went his way. Lwafika utshaba latyala umdiza lwemka. When the blade was sprung up and brought forth fruit, then appeared the tares also. Xa zazikhula zithwala isiqhamo lwavela nokhula. So the servants of the household came and said to him, Sir, did you not sow good seed in your field? Where then cometh from the tares? Zezi zicaka zathi, Nkosi, awutyalanga mbewu ilungileyo na? Ukhula luvelaphi? Verse 28, he said unto them, An enemy has done this. The servant said unto him, Will you then that we go and gather them up or uproot the tares? But he said, No, lest while you gather up the tares, you uproot also the wheat with them. Let both grow together until the harvest. And in the time of the harvest, I will say to the reapers, Gather ye together first the tares and bind them in bundles to burn them, but gather the wheat into my barn. Now in verse 36, he explains the parable. Kuvesi 36 uyawucacisa umzekeliso. First parable, the seed was the word of God. Okokuqala imbewu ibililizwi The likaThixo. sower was the Son of Man. Umhlwayeli ibingunyana kaThixo. The field was the hearts of men. Intsimi ibiziintliziyo zabantu. We get a new character in this parable now. Sifumana isimilo esisesinye kulo umzekeliso. The name of the character is called the enemy. Ebizwa ngotshaba. And he also has a seed. Naye unembewu. And his seed is called a bad seed or the tares. Imbewu yakhe ibizwa imbewu embi okanye ukhula. Now the disciples come to him again and they say, Rabbi, Abafundi beza kuye bathi, Mfundisi, we thought we caught the parables. Explain this one now. What does this one mean? Besicimba siyayiqonda le ithetha ntoni? Jesus steps into office and begins to interpret. Wangena uYesu kwiofisi yakhe waqala Verse wabacacisela. 37, he answered and said to them, He that soweth the seed is the Son of Man. Again, the character of the sower has not changed. It's the Son of Man. Usavela umhlwayeli engunyana kaThixo. So that character is constant. Lowo umntu yena umile. It's not a variable. Akatshintshatshintshi. Can I have two men who are going to assist me? One stand this side, another one stand this side, please. Two guys. Thank you, sir. Do we have... Okay. I need something. Stand this side. Face each other. Stand this side. Stand there. Yes. Okay. I need them to carry some things. If we had cloths, what can they use? It must be something that they're going to be able to throw down. So don't bring your phone. Yes, yes. Yes. Yeah. Give both to him. Take another bottle of water. Quickly. Take another bottle of water. Get something else. Get something else. No, that thing is going to... Is a pop there. Yeah. Why did you leave that? Don't leave that. Is it visible to all of us? I want to do an illustration. Okay, we okay now. We okay. We are okay. Look at this. The sower of the good seed is the Son of Man. Umhlwayeli wembewu elungileyo ngunyana kaThixo. This is the Son of Man. Ngunyana kaThixo lo. What is carrying there is seeds. Uphethe imbewu. Okay. Now in verse 38, Kuverse 38, there's a change of interpretation when it comes to the field. Kwatshintsha ingcaciso xa kuchazwa intsimi. Who remembers the field from Mark 4? What was the field in Mark 4? The hearts. Now look at what he says in verse 38. The field is the world. Uthi intsimi lilizwe. Wow. So the sower has not changed, Umhlwayeli akakatshintshi, but the field has changed. kodwa intsimi The itshintshile. field is no longer the heart, Intsimi ayiseyo ntliziyo, but the field is now the world. kodwa ngoku intsimi lilizwe. Let's go on. Look at what it says, verse 38. The good seed are the children of the kingdom. Ah, Uthi imbewu elungileyo ngabantwana the seed bokumkani. has also changed. Itshintshile nembewu. The seed is no longer the word, Imbewu ayiselo lizwi, but the seeds are now the children of the kingdom. kodwa imbewu ngabantwana bokumkani. So this means in Mark 4, KuMarko 4 he plants his word in me as a seed. Utyala imbewu eyityalela kum. But as that seed grows, kodwa isakhula loo mbewu, I become a seed in his hand. Ndiba yimbewu esandleni sakhe. So that he no longer plants in me, ukuze angatyali kum ngaphakathi, but now he takes me and plants me. Kodwa athathe mna andityale. I. The seeds are the children of the kingdom, Uthi imbewu ngabantwana bobukumkani, but the tares are the children of the wicked one. Kodwa ukhula ngabantwana bokhohlakeleyo. So this is the world. Nali lizwe. This is the field. Nantsi intsimi. This is the Son of Man. Unyana kaThixo lo. This is us. Sithi aba. Me and you. Mna nawe. This is the wicked one. Ngokhohlakeleyo lo. These are also his seeds. Nezi ziimbewu The zakhe. tares. Amakhula. Murderers. Ababulali. Extortioners. Abathatha izinto Fraudsters. Fraudsters. Adulterers. Abakrexezi. Corrupt men. Abantu abanobuqhophololo. They are also in his hand. Nabo basesandleni This is the sakhe. world. Nali lizwe. The world is made up of government, Lakhiwe ngurhulumente, business, ngamashishini, family, ngamasapho, arts and entertainment, arts and entertainment, media. Media. Both these men Bobabini aba bantu are planting in one field. Batyala kwintsimi enye. But what are they planting? Kodwa batyala ntoni? They are no longer planting the word, but they are planting sons. Abasatyali ilizwi, batyala onyana. So this is what Satan does. Nantsi into eyenziwa nguSathana. He throws a fraudster in the Uphosa business field. Uphosa He iphosa plants a tare. kwamashishini ibe This is lukhulu. what Jesus does. Nantsi into eyenziwa He nguye. raises a righteous businessman, Uvusa plants him amashishini to checkmate the corrupt one. Ababeke uba baphuphe abe Now these are kings playing a chess game. Sizikumkani zidlala igame ye-chess. We are chess pieces Sizii-pieces in a ze-chess chessboard. Kwibhodi ye-chess. I wish I had the church here. Now in your workplace, Emsebenzini there is a witch there. kunomthakathi. And you are saying, "I'm quitting my work Uthi ndiyayeka because there is a witch." ngoba You kunomthakathi. don't know what you are doing is, Awazi the moment you move out, xa uphuma you leave the witch. Ushiya umthakathi. Satan uSathana gets a prominent gay man, uthatha umuntu odumileyo owaziwayo oyigay, gives him a great following online, amenza alandwele ngabantu abaninzi online, plants him in the social media field. Amphose kwi-social media. I tell you the truth. Ndinixelela inyaniso. If Jesus doesn't raise a straight man uba uYesu akavusi mntu that has a ungeyo solid family, onosapho who's going to oluqinileyo parade his manhood and family online, ozawuveza ubudoda bakhe nosapho lwakhe online, this tare, elikhula this tare elikhula has not been checkmated. Alikhutshwanga mntu. But this is what the saints do. Nantsi into eyenziwa ngabangcwele. I don't want to be contaminated. I want to stand in the hand, I want to stay in the hands of the master. The master says, "I've given you enough seeds in your heart for you to become a seed yourself. I no longer want to plant revelation in you, but I want to plant you in the world." Andizubeka sityhilelo, ndizawutyala wena elizweni. I'm in the world. I am in the world. But I know who planted me. Kodwa ndiyazi ndityalwe I'm a domestic worker. But I know who planted me. Ndiyazi ndityalwe I'm a soccer player. But I know who planted me. I'm a social media influencer. But I know who planted me. Ndiyazi ndityalwe ngubani. So you do business with men who are corrupt. Usebenze nabantu abanobuqhophololo. And then they call you one day and say, "Let's meet at 10 p.m." Bathi masihlangane ngo-10. Don't declare the meeting. There's something we want to speak. Ungayichazi imeeting, khona endifuna ukuxelela yona. And then you go, you meet them. Uhambe uye kuye. And then they say to you, Athi kuwe, "There's a parcel that's coming into the country." Kunomfundisi ozayo elizweni. A parcel. Oh sorry, there's a parcel ezayo elizweni. I want us to manage it. Ndifuna siyiphathe. We're going to split 50 million, 25, 25 each. Sakahlukanisa phakathi 50 million. But we must not declare it to SARS. We must not declare to the government. We must not declare to anyone. Kumele singayichazi nakubani na. For us to get these 50 million rands, Ukuze sifumane le 50 million, we have to sign these few documents kumele sisayine lamaphepha that allow corrupt business people to come into our land. Uvumela abantu abanobuqhophololo bangene phakathi elizweni lethu. You know, when you say to that deal, when you say no to such a deal, Xa usithi hayi kwinto enjalo, you are checkmating you are checkmating a tear. Ugqibezela ukhula. When you see that the deal is corrupt, Xa ubona uba idili le inobuqhophololo, and you say, "My brother, as much as I need money, but this is not how I operate. Usayidinga imali unjalo uthi kodwa andenzi ngolu hlobo. I have a character. Ndinesimilo. Yes, I'm wise." Ewe As a ndilumkile. Serpent. Ndilumkile. As a serpent. Njengenyoka. But I must be pure as a dove. Kodwa kumele ndibe ngcwele njengehobe. I will not be able to carry this out. Andizukwazi ukuyenza I le will not nto. lie. I will not lie. Andizuxoka. I will not take shortcuts. Andizuhamba ngendlela I'm gonna emfitshane. enjoy the process. Ndizawuhamba ngeprocess. And you say, "Thank you for considering me." Uthe enkosi ngokundicinga. Salute. Nkosi. When you have a clean deal, Xa unedili don't ecocekileyo, hesitate to reach out to me. Uze kum. And you leave. Uhambe. When he sees a man leaving 25 million rands behind, Xa ebona umntu ohamba eshiya he i-25 comes million, aside. Uza. "Why are you like this?" Abuze uba kutheni unje. That's when you bring Jesus. Kulapho uzisa uYesu. There is a kingdom I belong to. Kunobukumkani. And in my kingdom, we don't trade like this. Asisebenzi There is a man that came into my life 30 years ago. Kunomntu oweza ebomini bam 30 years If you ago. came 30 years ago, I was going to accept this. Uba ubuze phambi But he is more precious than gold. Kodwa ulixa- My relationship with him is more precious than gold. Ubudlelwane bam naye bubalulekile. That's when the man will bow down to your God. Uzawuqala umthobela uThixo wakho. You no longer have anything to plant. Go get your seeds. No. Don't take your seeds. You know, hey, let me not share this one. Ndingayichazi le. Maybe I'll share it tomorrow when I'm leaving. Mhlawumbi ndizayichaza ngomso xa ndihamba. He's saying, "Please share." The same crowd that said Hosanna is the same crowd that said crucify him. Aba babesithi hosana ngabo aba bathi mbethelele. My wife is a prophet. Nkosikazi wam ngumprofeti. I asked asked her a question one day. Ndimbuzile umbuzo ngenye imini. And I shared this at church, and I realized that the church is not ready maybe for some of the things. Sometimes you must be wise. It must be line upon line, precept upon precept. Don't bring the whole counsel. Ndayichaza ebandleni ndabona uba abakayilungeli kufuneka ulumke wazi uba uchaze ntoni nini na. I said to her, Ndathi kuye, why can't prophets? Kutheni abaprofeti? Let me not share it. Mandingayichazi. Imagine if in East London there was a genuine prophet. Cingela uba Eqonce. eMonti okanye eQonce Who's a bekunomprofeti prophet here? wokwenene. Please, just one prophet. Just lift up your hand if you're a prophet. Ubungumprofeti phakamisa isandla. Imagine if Usjeku had an office Iba nombono uba uSijeku ebene-office in town, etown. and you could call in and book an appointment Ubungafowuna wenze idinga. to come see him on Wednesday. Ubuzombona ngolwesithathu. And when you come to him, you tell him your trouble, Uze kuye umxelele ubusengxakini. prays with you, Akuthandazele. receives a word from God, Afumane ilizwe livele and enkosini. declares it to you. Alithethe kuwe. This is my point. This is the point I'm making. I wait for a day to see people queuing in the office of true prophets. Ndilindele ilanga abantu bayawufola eziofisini zabaprofeti bokwenene. Ukhawuke leya queue yakwizangoma. To count the queue that goes to sangomas. And people come to really clean the mind of God from true and genuine prophets. Abantu beze beva ingqondo kaThixo kwabaprofeti bokwenene. But asikho ready ngoba umprofeti funa besecaweni ngokwethu. But we are not ready because a prophet must be within the church walls. So, woman of God, this means you only wear your prophetic mantle when you come on Sunday. On Monday, are you not a prophet? Ithi On loo nto Tuesday, are you not a prophet? Uyinxiba On ingubo Wednesday, yobuprofeti ngecawa qha. why would you have the Holy Spirit 7 days a week if you only need Him one day a week? Kutheni Why? uzawuba nomoya oyingcwele iveki yonke kanti umdinga imini enye? I know there are many questions in your heart and your mind, and I'm very mindful of that. Ndiyiqaphele loo nto. But I want to tell you something. But ndifuna ukunixelela into. If we continue the way we are continuing, Uba siqhubeka ngale ndlela in the next 20 years, kwiminyaka eyi-20 ezayo, we are going to be replaced. Kuzawubakho abanye abantu endaweni yethu. The world is looking for real answers. Ilizwe likhangela iimpendulo zokwenene. They don't want religion. They don't want religion. Abafuni inkolo. Yes, I'm glad I'm going to heaven. What about now? Ndiyavuya ndiye ezulwini kodwa uthini ngonamhlanje? If I still have 40 years to live on earth, what am I going to be doing? Just persevering until I make it to heaven. Uba What about? ndisalelwe yiminyaka eyi-40 ndakwenzani? Ndawunyamezelela nje uba ndingene ezulwini. We love postponing God. Siyathanda ukuba simmise uThixo. And even the heaven we are rushing to, we're only going to spend 7 years there. Neli zulu silingxameleyo sawuhlala iminyaka esixhenxe kuphela. We were taught songs. Izulu ikhala siyohlala ingunaphakade. Go and read your Bible. We sing and we say, heaven, my home, we will live forever. Only 7 years there. Yaba iminyaka esixhenxe You are kuphela. coming back to this earth. Sizawubuyela kweli hlabathi. That's why there's going to be a new earth. Yiyo loo nto kuzawubakho ihlabathi So elitsha. that new creatures can dwell in it. Ukuze izidalwa ezitsha zihlale kulo. You think your job is standing before the throne and just saying, you are saying, oh, Jesus, come back so that I can come and stand before the throne and say, holy, holy, holy. You will not say holy, holy, holy throughout eternity. Uthi uYesu makabuye ndizoya ezulwini ndicule holy, holy, holy phambi kwetrone. Awuzucula ubungcwele okokoko. If you want to know what you will be doing throughout eternity, read Genesis 1. Uba ufuna ukwazi uba uzawubusenza ntoni na ingunaphakade. Read Genesis 1. Funda iGenesis 1. You will come back to this earth Sizawubuyela kweli hlabathi to rule here. ukuze sibuse, silawule. What is redemption? Simple. If this bottle here, Uba le bhotile. Thank you, gentlemen. We are not planting anymore. If this bottle here Uba le bhotile carries water, the purpose is to carry water. Umsebenzi wawo kukuthwala amanzi. And then it gets teared here, and then it starts spilling water. Ikrazuke okanye iqhekeke phakathi amanzi aphalake. I take it to be repaired, Ndiyithathe iyolungiswa. And they repair it. Bayilungise. When it comes back, Xa ibuya, what am I going to do with it? Am I going to make it a chair now? Am I going to sit on it? Ndizawuyenzani? What am Ndizayenza I gonna isitulo do? ndihlale kuyo? I'm going to use. So why did I redeem it? Kutheni ndiyihlangulile? So that I bring it to its original purpose. Ukuze ndiyibuyisele kumsebenzi wawo wokuqala. Now, that's the purpose of redemption. Nanko umsebenzi wokuhlangulwa. Redemption is to bring you back to your original purpose. Ukuhlangulwa kukubuyiselwa kwinjongo yakho yokuqala. That is why there's a word "re," Yiyo loo nto prefix, kunegama elithi kafuthi. Which is again. Elithi kafuthi. Redemption is when kidnappers kidnap your child, God forbid, Ukuhlangulwa kuxa abantu bethumba abantwana bakho. And then they give you a call Bakunike bakufowunele. And they say, "Look, your child is here." Bathi umntwana akho ulapha. They say, "Speak, speak." And your child says, "Daddy, come for me, please." Bathi thetha umntana athi tata yiza. And then they say, "If you want your child alive, we're giving you 3 hours. Bring 3 million rands to this place." Bathi basikunika uba umntana akho umfuna ephilile sikunika i-3 hours nizapha. That money is called a ransom price. Loo mali ibizwa imali eyi-ransom imali You yokuhlangula. Release that money to get your child back so that they captivate the money and release your child. Ukhupha imali ukuze bathimbe imali banikeze umntanakho. When your child comes back to you, Xa umntanakho ebuyela kuwe, do you give him another role and say, "You are no longer my son, you are now going to work in the garden"? Awumnika omnye umsebenzi uthi awusengomntanam But he's awususebenza what? egadini? He's what? Restored Kodwa uyabuyiselwa by redemption. Ngokuhlangulwa. So, we were redeemed by Christ. Sahlangulwa The nguYesu. question we should ask, what did we fall from? Umbuzo masizibuze uba sawela entweni. Because if he's redeeming me, it means he's taking me back to where I fell from. Ngoba uba uyandihlangula undibuyisela apho ndawela Genesis khona. 1 is the answer. Genesis 1 yimpendulo. Let them have dominion. Mababuse. I can't fall on earth and you redeem me and you take me to heaven. No. And You redeem me, you bring me back to my position. Andikwazi wemhlabeni undihlangule ndiye ezulwini kumele undibuyisele endaweni yam. I know you have worship songs that you've prepared for eternity. Ndiyazazi iingoma I'm sorry enizilungiselele to spoil ingunaphakade. your preparations. Ndiyaxolisa ukumosha ukuhlela kwenu. Your duty was never singing, Umsebenzi wenu ibingengokucula. But your duty was management and rulership. Kodwa umsebenzi wenu ibikukuphatha nokubusa. This is why it bothers me, saints. Nantsi into endiphazamisayo. I don't have time anymore. It bothers me when I see us training believers for a heaven that they'll only spend 7 years for and not train them for the earth where they'll spend eternity. Ndiyahlupheka xa silungiselela amakholwa i-7 years yasezulwini singabalungiseleli umhlaba abazawuhlala kuwo. Your kingdom come, not take us to you. No, your kingdom come, your will be done in earth. Ubukumkani bakho mabuhle intando yakho yenziwe emhlabeni. Selah. Let's rise on our feet. God bless you all. God bless you all. Thank you. Busa kimi Moya Ongcwele uchichime busa kimi busa lokhu Nkosi mkhuleko wami. Uchichime. Usakimi. Lokhu Nkosi. Mkhuleko wami. Moya Ongcwele. Vumela imnandi. Moya Ongcwele. Vumela imnandi. Twala kimi, twala. Moya Ongcwele. Uchichime. Twala kimi, twala. Lokhu Nkosi. Cela sithandaze bathandekayo. Enhlizweni yam ikhona into ethi God is raising i-caliber yabantu abatsha abazawuyazi into emele ukwenziwa ngexesha. Allow me ndingabizeli mntu ngaphambili, kodwa kule ndawo kuyo ndiyabawela gcilitshana into yoba uThixo ayitolike into ethi we are being brought back. Xa isicaka sikaThixo sivala nge-dominion. Kune-dominion that has to come back. Ngayo sidile ne-altar. I believe in my spirit our locals will never be the same, ngoba ko-local bethu kubuyela isithi. The seed that was unable to checkmate ukhula through this convention iyavuswa le breed ezawumelana nokhula. Ingathi ndingamemeza wabangcwele ndithi khula ndini uqhela ukwenza kukulungela kule weekend ku-raiswa i-seed that is going to checkmate ukhula. Ukhula olulwa ne-weekly services. Kuzowureyizwa abantu abazawuthi, "Not in our time." Cela uvala amehlo, siyathandaza. Help us, oh God, that we understand these mysteries osibeke kule ndawo. Help us that the territory of our faith be expanded, ukuze izinto ezibekwe apha sikwazi ukuzi-exercise and to access them. Yini madoda, cela uphakamise izandla zakho. Umoya Ingcwele is our witness. Cela ukuphinda, the Holy Spirit is our witness ukuba namhlanje we are taking this stand to say sizi-chess pieces kwi-chessboard, that we may checkmate lonke ukhula olulwa neprogress yebandla kule ndawo kuyo. Ndicela ukuvula umlomo uthandazo bonke egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu, siyabonga Baba wethu ongcwele. You keep on raising people, uvusa abantu yonke lemihla, ubavusela icebo lakho. Uthi uJob ethetha, "Bendikade ndisiva ngokuva kwendlebe," uthi, "kodwa ngoku ndibonile unokwenza konke, Nkulunkulu, icebo lakho lingefihlwe, icebo lakho lingefihlwe." Siyabonga Nkulunkulu wethu ongcwele, egameni likaJesu. Mhlawumbi mfundisi uSijeku, kuthe kusashunyayelwa kwakho umuntu opledger in his or her spirit to say, "Lord, use me as a chess piece kwi-chessboard." Mhlawumbi masingakuvaleli lo mnyango uba ubale kuze altar evutha umlilo. Wena othi, "Inkosi, kwikona endikuyo, use me ngendlela ongazange wandisebenza kwikona endikuyo, sebenzise Moya Ingcwele." Uba nguwe lowo, ndicela ubaleke uze, siyathandaza ngoku, siyagoduka. Ewe, mhlawumbi ubucinga uba le ndawo uphangela kuyo.